Heilbrigðisráðherra telur mikilvægt að krabbameinsfélagið axli ábyrgð á þeim mistökum sem gerð voru við greiningu leghálssýna og að skuldinni sé ekki skellt á einn tiltekinn starfsmann. Landlæknir skoðar hvort breyta þurfi verklagi. Formaður Þroskahjálpar vill að gerð verði athugun á öllum sem dvöldu í skammtímavistun fyrir fatlaða á Holtavegi á starfstíma Karlmann sem framdi þar kynferðisbrot til að ganga úr skuggum að ekki hafi verið brotið á fleirum. Formaður Íslandsdeildar Evrópuráðsþingsins segir eðlilegt að forseti Mannréttindadómstóls Evrópu hafi farið til Tyrklands og talað fyrir mannréttindum. Fyrirverandi yfirmaður hjá ÖSE óttast slæm áhrif á ásýnd dómstólsins. Einn beið bana og tveir særðust alvarlegi hnífaárásum í miðborg Birmingham í nótt. Árásirnar virðist mega reka til hópslagsmála sem fóru úr böndunum. Fjallmenn og smalar á Suðurlandi eru haldnir til fjalls í leita sauðfé. Faraldurinn hefur áhrif en tilhlökkunin ósvikin meðal fjallmanna. Gott kvöld. Heilbrigðisráðherra býst við að landlæknir skili tillögum á næstunum hvort og hvernig breyta þurfi verklagi leghálssýnatöku Krabbameinsfélagsins. Hún segir ekki mikinn sóma í að skella skuldinni á tiltekinn starfsmann. Krabbameinsfélagi vinnur nú að því að endurskoða 6.000 sýn úr leghálsskoðun eftir að ljós kom að mistök höfðu verið gerði greiningu einhverja þeirra. Félagið hefur haft samband við 50 konur sem fengu ranga niðurstöðum. Ein þeirra með ólæknandi krabbamein. Heilbrigðisráðherra ræddi við landlækni í dag sem telur nauðsynlegt að fara í saumana á þessum tilvikum ásamt að fara yfir verkla og gæðamál sem tengja sýnatökunni. Þetta grafalvarlegt mál og náttúrulega þyngri en tárum taki að það hafi komið upp en ráðuneyti sjálft hefur ekki komið að málinu með beinum hætti ennþá en ég tel ástæðu til þess að við hittum hlutaðeigandi og förum vel yfir málið í byrjun vikunar. En þarf ekki að gera meira á það strax þegar þúsundir kvenna hafa miklar áhyggjur á stöðu mála? Jú, það alveg ljóst og til þess embætti landlæknis að gera tillögur slíkt til mín. Svandís vill ekki tjá sig hvort hún telji að óháðir aðili eigi að skoða sýnin, hvort æskilegt sé að fleiri en einn fari yfir hvert sýni eða hvort hún telji konurnar sem málið snertir eigi að fá skaðabætur. Framkom í yfirlýsingu frá Krabbameinsfélaginu að mistök við greiningu sýnanna hefðu verið rakin til eins starfsmanns sem hefði átt við veikindi að stríða. Mér finnst auðvitað mikilvægt að félagi sem slíkt beri ábyrgð á því sem þarna fór úrskeiðis og mér finnst ekki sérstaklega mikil sómi að því að benda á tiltekna starfsmenn. Öðru leiti ætla ég ekki að tjá mig það. Tryggvi Björn Stefánsson, krabbameinsskurðlæknir, gerði kröfulýsingar fyrir hönd sjúkratrygginga árið 2017 þar sem kannað var hvort krabbameinsfélagið væri fært að sinna skimun. Hann sagði Kastljósi í síðustu viku að gæðakerfi félagsins hafi ekki uppfyllt viðmið Evróputilskipana. Af hverju fékk krabbameinsfélagið að halda þessari vinnu áfram? Ég hef ekki séð þetta gagn sem að vísa þér til þarna. Það hefur ekki ratað á mitt borð þannig að það eitthvað sem við þurfum líka að skoða í vikunni. Hefur krabbameinsfélagið að þínu mati verið fært að sinna þessu mikilvægu hlutverki fyrir ríkið? Skimunarráð og embætti landlæknis gerði raunar þá tillögu til mín í fyrra að þessu fyrirkomulagi yrði breytt og skimunarráð taldi að það yrði öruggara fyrir íslenskan almenning að koma að þessu fyrir með öðrum hætti og fanga stefnum við og vonandi í góðu samráði við alla aðila. Nú stjórn Krabbameinsfélagsins hefur fundað stíft vegna málsins helgina og hér hjá mér Halla Þorvaldsdóttir, framkvæmdastjóri félagsins. Halla, ráðherra segir ekki mikinn sóma í því að benda á tiltekinn starfsmann og kenna honum Eru þið með viðbrögðum ykkar að víkja ykkur undan ábyrgð? Nei, það mjög langt frá því. Það alveg augljóst að það Krabbameinsfélagið sem að ber ábyrgð í þessu máli. Og ég vil nú bara fá að ítreka það eins og kom fram á mjög fjölmennu starfsmannafundi hér fyrst í morgun að hugur allra hér hjá félaginu eru þetta hjá konunni sem varð fyrir þessu atviki og hennar fjölskyldu. Nú Tryggvi Björn Stefánsson, læknir sem gerði úttekt á starfseminu fyrir 3 árum, segir að gæðakerfi félagsins hafi ekki uppfyllt viðmið Evrópu tilskipana. Er ástandið svo slæmt? Þetta eru ummæli sem að koma okkur algjörlega í opna skjöldu því að raunin svo að við hefum ekki heyrt af úttekt. Við hefum ekki heyrt af neinu slíku
og okkur hefur verið falið að sinna skimunum fyrir þessum krabbameinum á samningi við sjúkratryggingar. Sjúkratryggingar hafa sem sagt óskað eftir því að félagi sinni þessari þjónustu. Í því náttúrulega liggur að það blasir við að við uppfyllum þær kröfur sem að sjúkratryggingar gera til starfseminar. Og þannig að við já, eigum ekki von á öðru heldur en að þau gögn sem að hljóta liggja þarna baki að þau séu reynilega ekki til. Teljið þið sem sagt að þið uppfyllið þessi viðmið sem Evrópa setur? Þau viðmið sem að þarna að ræða koma náttúrulega fyrst og fremst frá sjúkratryggingum í gegnum þá kröfulýsingu sem að gildir um starfsemina og koma fram í þjónustusamningnum. Þar er vísað í hérna Evrópu viðmiðin og já, við teljum að við uppfyllum þau skilyrði. En ef að gögn staðfesta þessa úttekt, ja, hvað verður þá ykkar starfsemi? Það alveg ljóst að ef að það koma fram gögn núna að árið 2017 og 18 hafi verið upplýsingar það að krabbameinsfélagið uppfyllt ekki þessar kröfur sem umræðir, að þá náttúrulega þá hefur orðið bara alvarlegur trúnaðabrestur, en þá lítum við svo á að ef það staðan að þá getum við ekki sinnt starfseminni áfram. Takk fyrir þetta, Halla, við skulum segja gott hjón úr húsnæði krabbameinsfélagsins. Takk fyrir það, Ingvar. Landssamtökin Þroskahjálp vilja að sérfræðingur í málefnum fatlaðra kanni hvort fyrrverandi starfsmaður skammtímavistunar á Holtavegi hafi brotið á fleira fólki sem nýtti sér þjónustuna þar. Ekki hafi verið nóg að gera aðeins aðstandendum viðvart. Karlmaður á 50-saldri hlaut nýverið dómi í héraði fyrir kynferðisbroti í starfi sínu á skammtímavistun á Holtavegi sem úrræði fyrir fatlaða á vegum Reykjavíkurborgar. Velferðarsvið borgarinnar breytti verkferlum í kjölfar málsins og meðal annars verður reynt að ganga úr skugga að tvímennt sé á öllum vöktum. Formaður Þroskahjálpar segir að samtökin hafi árum saman kallað eftir þessari breytingu. Það auðvitað ekki ásættanlegt að það komi ljós að verkferðla sé ekki lagi. Við höfum margbent á það að mönnun í þjónustu við fatla fólk henni víða ábótavant og undir öryggismörkum er svo má segja. Borgin upplýsti aðstandendur þeirra sem dvöldu á Holtavegi á þeim tíma sem brotið var framið málið þegar það kom upp. En ljóst að fleiri umgengust mannin á því einu og hálfa ári sem hann starfaði þar. Bryndís furðar sig á að ekki hafi verið haft samband við fleiri. Ég hefði haldið það að þegar að starfsmaður í svona þjónustu verður uppvís að svona alvarlegu broti, ofbeldisbroti, hverskinn sem það kann að vera, þá tel ég eðlilegt að það sé kannað hjá öllum sem að hafa verið í þjónustu á þeim tíma sem við komandi starfar á staðanum. Því maður verða ekki ofbeldismenn bara svona einn daginn á milli hálf fjögur og fjögur á vaktaskiptum. Bryndís bendir á að einstaklega viðkvaman hóp sé að ræða. Þetta yfirleitt fólk í mjög viðkvamri stöðu sem að tjá sig ekki á hefðbundin hátt og það þarf að fara sérstök athugun fram á til dæmis breyttri hegðun eða tjáningu, til dæmis merkjum að þau vilja ekki fara á staðinu annars slíkt sem getur verið vísbendingum að þau hafi líka lent í þessu. Hún segir að verkferðlar verði að vera í lagi þegar slík mál komi upp. Það ekki nóg að spurja já og nei spurninga, heldur þarf oft sértæka aðila til að kanna hugsanlega breytt atferðli eða eitthvað hjá fólki sem ekki tjáu sig með hefðbundnum hætti. Og það ekki nóg bara að láta aðstandandi vita. Það þarf að fara fram mun ítarlegri könnun vegna fötlunar sem viðkomandi búa við. En þetta er það sem mér fyndist eðlileg vinnubrögð í svona málum. Alltaf 8 miljónir manna hafa verið beðin að yfirgefa heimili sín í Japan vegna fellibyls sem þegar hefur náð landi á eyjunni Kyushu, sem syðsta eyja landsins. Fellibylurinn sem ber nafnið Haisen er einn sá öflugast í áraræður og spáð met úrkomu sem leið á sér flóð og aurskriður auk þess sem vindkviður geti farið í alltaf 60 metra á sekundu. Þegar yfir 220.000 heimili orðin rafmagnslaus á völdum bylsins. Bylurinn á að ganga yfir Suður Kóreu á morgun. Fyrirverandi forstjóri lýðræðis- og mannréttindaskrifstofu ÖSE óttast að heimsókn forseta mannréttindadómstóls Evrópu til Tyrklands skaði ásýnd dómstólsins gagnvart mannréttindasamtökum þar. Formaður Íslandsdeildar Evrópuráðsins segir að hafa verið rétta ákvörðun að þykja boð í þessa heimsókn.
Heimsókn Róbert Spano, forseta Mannréttindadómstóls Evrópu til Tyrklands og móttaka á heiðursdoktorsnafnbót við háskólan í Istanbul í þeirri sömu ferð hefur sætt mikilli gagnrýni. Róbert sagði í ræðum í heimsókninni að mannréttindasáttmálinn verndaði akademískt frelsi og tjáningarfrelsi án takmarkana. Engar öfgar viðgengjust samkvæmt sáttmálanum. Heimsóknina eru eftir sem áður skiptar skoðanir. Ég tel það vera eðlilega ákvörðun hjá yfirstjórn mannréttindadómstóls Evrópu að þiggja boðið til Tyrklands og eiga þar með hispurslausar samræður við forseta Tyrklands Erdogan mannréttindi og lýðræði og lög og reglur. Ég er nú kannski svona almenn orðaðar hvatningar bitni nú kannski ekki sérstaklega á Erdogan. Ég held að þurfi nú meira til því að dómstóllinn hefur þegar fellt dóma sem að þeir hafa ekki farið eftir í Tyrklandi. Hvað varðar heiðursdoktorsnafnbótina bendir Ingibjörg Sólrún á að fræðimenn frá háskólanum í Istanbul hafi verið reknir fyrir skoðanir sem þóknist ekki í stjórnvöldum. Og þegar að svona í pottin búið þá ekki rétt að þiggja slíkan heiður ef við köllum það þar frá háskólanum sem ríkisrekinn háskóli. En ef að skilaboðin eru skýr og ef að talað á skýran hátt mannréttindi og sömuleiðis vakið athygli á mikilvægi mannréttindadómstóls Evrópu í svona heimsóknum og við svona tækifæri, þá tel ég tilganginum náð. Rósa Björk segir málið hafa verið rætt óformlega innan Evrópuráðsins og menn hafi skipst þar á skoðunum. Og ég held að svona heimsókn eins og þarna ræðir að ég alls ekki að verða til þess að draga á nokkurn hátt úr trúveruleika mannréttindadómstóls Evrópu eða ráðsins sjálfs. Kannski skaðar þetta ásýnd dómstólsins gagnvart mannréttindasamtökum í Tyrklandi og það mjög vont. Því að það mikilvægt að hlutleysis og hlutlægni sé gætt bæði í raun og í ásýnd. Margir Tyrkir hafa gagnrýnt þessa heimsókn á samfélagsmiðlum. Fyrrverandi ræðismaður sagði að heimsóknin sýndi að Róbert væri óhæfur sem forseti dómstólsins. Stjórnmálafræðingur kallaði heimsóknina hneyksli og lögmaður sagði að Róbert Spano ætti að víkja sem forseti fyrst hann ákvað að þiggja þessa heiðursdoktorsnafnbót. Eitt lést og sjö særðust í hnífa árás í miðborg Birmingham á Englandi í nótt. Að sög lögreglu var fyrst tilkynnt nokkrar árásir í og við miðborgina þar sem fólk var stungið. Tveir þeirra sem særðust í lífshættu. Breskir fjölmiðlar segja að allt bendi til þess að átökin hafi byrjað sem hópslagsmál en síðan hafi menn dregið upp hnífa. Við það hafi hópurinn tvístrast og fólk hafi verið stungið hér og þar miðborgina. Lögreglan leitar einsmann sem grunaður aðild að árásinni. But there's absolutely no suggestion at this point that this was in any way, shape or form motivated by hate. At this stage there's no suggestion that gangs were involved, the people who are victims of this attack are not connected with gangs. At this stage we can't find a particular motive, but it does appear to be random in terms of the selection of the people who were attacked. There's absolutely no suggestion at all that this is terror-related. This has been treated as a homicide being investigated by Westminster Police. Og hingað heim, ný ferðamannaleið, Demantshringurinn, var opnuð með pomp og prakt á Norðurlandi í dag. Samgönguráðherra segir að leiðin þjóni ekki bara ferðamönnum, hún sé líka mikil samgöngubót. Demantshringurinn hringleið sem opnast með nýjum Dettifossvegi sem nú verið að leggja lokahönd á. Þetta 250 km langur hringur þar sem hægt að keyra að mörgum helstu náttúruperlum á Norðurlandi eins og Goðafossi, stöðum í Mývatnssveit, Dettifossi og Ásbyrgi. Opnun Demantshringsins hér í Jökulsárgljúfrum í dag langþráður áfangi fyrir ferðaþjónustan hér á norðausturhorninu og er ein stór stund fyrir marga. Ferðaþjónustan hefur auðvitað verið að nýta Demantshringinn til margra ára og verið að selja ferðir undir þessu nafni en þar sem að hluti af veginu var nánast ófær slóði þá gátum við ekki sinnt þessu af fullum krafti þannig að nú sjáum við fram að við verðum með eitt stærsta segul á Íslandi í ferðaþjónustu hér í höndunum. Og það eru ekki aðeins ferðamannastaðir næst Demantshringnum sem munu njóta þessara nýju leiðar. Heldur segir Arnheiður þetta einnig mikilvægt fyrir ferðaþjónustuna lengra í burtu. Það er rauninni norðausturhornið okkar, norðurhjarasvæðið, á eftir að hafa mikinn ávinning af þessu líka þrátt fyrir að vera kannski ekki beint á þessum hring, þá er verið að opna núna samgönguleið. Og samgönguráðherra segir þetta almennt mikla samgöngubót sem gagnist mun fleirum en ferðaþjónustunni einni. Þetta gríðarlega góð samgöngubót bara hérna innan hér að svo tengir þetta saman svæði og svona hluti af því sem við erum að gera að tengja saman byggðirnar til þess að gera þær samgjörnshæfnari hæfari hver við aðra og frábært byggðamál.
Iðnaðarhampur vex nú á metraða í Grímsnesi og Suðurlandi, þar sem kjöraðstæður virðast vera til ræktunarinnar. Heilbrigðisráðherra heimilaði vor ræktun og innflutning iðnaðarhamps og ræktandinn telur að Íslendingar eigi eftir að taka plöntuna í sátt, enda séum til margra hluta nytsamleg. Þetta Fedora 17, afbrigði af hampi, iðnaðarhampi, sem vex hér og dafnar í Suðurlandssveitum og víðar á Íslandi þessar mundir. Hampurinn áþekkur ólöglegum kannabisplöntum en inniheldur innan við 0,2% af THC og því ónothæfur sem vímugjafi og plantan dafnar vel hér slóðir. Og þessi blóm sem við stöndum hérna inn í, þessu var sáð 2. júní og við höfum nákvæmlega ekkert þetta sinnt, hvorki vökvað, reytt illgresi, né borið á... Saga hampræktunar nær árþúsundir aftur í tíman, en plantan til margra hluta nytsamleg. Til dæmis hægt að gera úr henni byggingarefni, föt, segl, reipi, pappír og margt fleira. Talið að iðnaðarhampur geti komið í staðinn fyrir ýmis efni sem ógna umhverfinu, eins og plast. Og þetta sem sett allt hægt að nýta, allt sem grænt og fínt og flott, það bara hinn bestasta og hollasta næring sem við finnum. Og svo hægt að nota toppana í te og annað slíkt. Kristinn segir iðnaðarhampin hafa orðið fyrir miklum fordómum síðustu áratugi, þar sem margir tengi plöntuna við kannabisefni. Ég spái því að Íslendingar eins og heimurinn allir eigi eftir að taka plöntuna aftur í sátt og hér á Íslandi verði bara hampæði á næsta ári. Það verði allir hampandi öllum og gúffandi í sig hampprótein og seika og... Á næstu vikum verða hampplöntur Kristins teknar upp. Hann segir nokkurn áhuga á afurðunum. Það ég kemur vel óvart áhugin og fjölbreytileiki nytja sem að menn sjá fyrir sér. En þetta bara alveg lovlí. Svo þetta svo falleg blómaður. Fólk elskar þetta. Sumir veigra sér við því að nota almenningsklósett af ótta við óþrifnað. Verkfræðingar í Japan hafa nú þróað lausn á þessu með því að hanna almenningsklósett með glerveggjum. Fólk getur því séð inn á salernin áður en það gengur inn og notar aðstöðuna. Það þó ekki svo að athafnir fólks þar inni verði fyrir allra augum. Því leið og gengið inn og dyrunum læst, verða glerveggirnir dökkir og ekki lengur hægt að sjá í gegnum það. Fjallmenn á Suðurlandi héldu á afrétt í dag. Þótt göngur verði með óhefbundum sniði vegna faraldur sem sér tilhlökkunin ósvikin. Við getum þetta nú allt saman, sko. Fjallmenn sem smala gnúpveri afrétt komu saman við Forsnes í dag og héldu ríðandi inn á afrétt. Þessi hópur fer inn að Dalsá. Framundan fimm daga ferðalag hálendið í leita sauðfé. Þeir sem lengst fara héldu af stað fyrir helgi og fara þeir inn í Arnarfell upp undir Hofsjökul. Sú smölun tekur 9 daga. Tilhugun smölunar í ár óhefbundin. Við erum að fara 10 núna ríðandi en ættum að öllu venjulega vera 17 því að við ákvaðum þetta út af COVID-inu að hérna fyrir innan Dalsá þá eru Flóa og Skeðminn vanir að smala með okkur en þetta árið þá fara þeir ekki með okkur þannig að við þurftum að fjölgum þá okkar fólki í Gnúpverjum fyrir innan Dalsá það fólk farið. Fjallmenn reyna að fara eftir sóttvarnarreglum eftir bestu getu og virða fjarlægðartakmörk í fjallaskálum. Já, það var þetta gefnar út reglur ákveðnar þetta, þannig að hérna sem að við erum svona að reyna að fara eftir sem mest og þar sem er náttúrulega að breytast á morgun í með þessa reglu en við svo sem vorum búin að skipuleggja eins og við gátum út frá 2-metrareglunni. Breyting á 2-metrareglu sem tekur gildi á morgun breytir litlu skipulagsmölunar. En þetta breytist vissulega í sambandi við réttinnar. Þar var búið að segja að það mætti ekki vera nema 100 manns og við vorum búin að skipuleggja út frá því og dreifa því á þá bændur sem að eiga fé. Þannig að það verður gefin út á morgun frá okkur ný tala með það. Þannig að þar sem þegar þetta hækkar upp í 200 þá munum við fjölga fólkinu. Þannig að fólk sem á ekki erindi þá getur samt sem að er ekki komið réttir. Ég, það verður alveg skipulegt hverju koma og það þarf að gefa það upp hverju er að mæta í réttir. Lilja hefur farið til fjalls 40 sinnum en aðrir er að fara í fyrsta sinn. Hvernig leggst þetta þig? Bara mjög vel sko. Fyrir hver ertu spenntust? Bara félagskapurinn og hafa gaman. Heldurðu að finna einhverja kindur? Ég vona það. Það var leiðilegt að það var ekki.
Óbyðirnar kalla og margir fara ár eftir ár til fjalls. Þó svo að smöluninn sé aðalatriði er fleira sem heillar. Mér finnst alltaf magnað að ríða þarna yfir eins og fjórðungssandin, hún að ríða heilan dag í sandi og grjóti, koma svo inn í Þjórsáver og þar getur við staðið bara í nýja hágrasi. Það er bara algjörlega magnað að upplifa það. Þá skulum við sjá hvernig viðrar á fjallmenn. Það verður vestan hvassviðri eða stormur austanvert landið í nótt og morgun en hægar í vestan til. Úrkomu samt landið norðanvert og slidda til fjalla en skúrir sunnan til. Hiti víðast á bilinu 3-14 stig, hlýjast suðaustanlands. Sigurður Jónsson, veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Háa Þór rúllaði yfir fram í meistarakeppni HSI í dag. Leikurinn markar upphafið að leiktíðinni í handboltanum. FH hafði sætaskipti við KR á botni úrvalsdeildar kvenna í fótbolta eftir dýrmætan sigur í dag. Íslandsmeistarar Vals styrktu stöðu sína á toppnum. Og það var óvæntur sigurvegar eftir viðburðaríka Formúlu 1 keppni á Ítalíu í dag. Þetta og margt fleira í íþróttum hér eftir augnablik. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Heilbrigðisráðherra telur mikilvægt að Krabbameinsfélagið axli ábyrgð á þeim mistökum sem gerð voru við greiningu leghálssýna og að skuldinni sé ekki skellt á einn tiltekinn starfsmann. Landlæknir skoðar hvort breyta þurfi verklagi. Formaður Þroskahjálpar vill að gerð verði athugun á öllum sem dvöldu í skammtímavistun fyrir fatlaða á Holtavegi á starfstíma Karlmann sem framdi þar kynferðisbrot til að ganga úr skugga að ekki hafi verið brotið á fleirum. Formaður Íslandsdeildar Evrópuráðsþingsins segir eðlilegt að forseti Mannréttindadómstóls Evrópu hafi farið til Tyrklands og talað fyrir mannréttindum. Fyrirverandi yfirmaður hjá ÖSE óttast slæm áhrif á ásýnd dómstólsins. Einn beið bana og tveir særðust alvarlega í hnífa árásum í miðborg Birmingham í nótt. Árásirnar verðast megja rekja til hópslagsmála sem fóru úr böndunum. Fjallmenn og smalar á Suðurlandi eru haldnir til fjalls í leita sauðfé. Faraldurinn hefur áhrif, en tillökunin ósvikin meðal fjallmanna. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is uppfærður allan sólarhringin. Þessum fréttatími lokið, takk fyrir samfylgdina helgina og verið sæl. Á RÚF í kvöld. Smáborgarasýn Frímanns. Heimsborgarinn Frímann Gunnarsson rannsakar hvort í dreifbýlinu sé yfir höfuð einhverja menningu að finna. Í góðri trú, saga íslenskra mormóna í Utah, eru heimildafættir sem segja áður ósagða sögu fyrstu vesturfarana íslenskra mormóna. En hvað tekur langa tíma að ná svona stökkri og góðri húð?